Agnar, þetta var skítsamilegt. Þetta var djúvöldu gott, sko. Það er bara þvílík endurkoma og eins og segjum alltaf ég menn gefist ekki bara þetta er magnað samfélag. Hvernig horfðu þessi leikur þér? Þessi leikur fór bara vel, sko. Við byrjuðum vel því tens fannst mér, sko. Við vorum að skjóta gítröðstóldi vel í gang og ekki skjóta nokkuð vel í hann. Og endur manna hvað, 18-12 undir eitthvað en þá kemur ykkur nýst í ykkur og stúka með okkur þessu þúsund manna heyra sem segi og bara, maður finnir bara samfélagi með maður. Hvað segir Maggi við ykkur, nei Gunni Maggi við ykkur í þessar stöðu, 18-12? 18-12, þetta tekur leiklega eitthvað, ég maður ekki hvenar. Þessi segir bara, þú veist, við erum að taka okkur kerfi og ég meina, við erum að njóta þess að þetta er bikarúrslitin leikur. Þótt þessi fjagra ljóslið, þá er þetta bikarúrslitin leikur. Og þetta bara, hver einasta sekundu skiptir máli, þú veist, það skiptir ekki máli eitthvað mínúti sem var síðast eitthvað, það var bara næstu mínúti sem komið fram. Og þetta er kannski ákveðið svona réttlætinu pínlítið fullnægt, fáið þið að ná ykkur mjög, kannski vafasamt rautt spjald. Já, ég er búin að læra það, ég bæti mig ekki í handbolta, ég vil sjá mig dómgæslega, þannig að ég ætla að gera það. Rétt í lokin, þið eru stemmingslið mikið og við sáum það í kvöld og FH á morgun, verður saman búið teinum á morgun, þessi stemming og þetta momentum með IBF-liðinu. Herjólfur, ég hann fer ekki sjöferð á morgun, það verður hissa, sko. Nei, það verður massiv stemming, ég get lofað okkur frábæra leik á morgun. Ætlarðu að lyfta titla á morgun? Já.